Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon co co cawˬ piˇ-oˆ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ leh shaˉ g'a g'awˬ chehˇ ve chi lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ leh shaˉ g'a g'awˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ leh maˇ nyi haꞈ, maˇ ga laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui lehˬ, teˇ naˍ riˍ teˇ miˬniꞈ awˬ hk'aw lo ceh kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ maˇ heˆ le, shaˉ g'awˬ g'a tuˬ maˇ heˆ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve chi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ maˍ laˇ taˍ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ lawn teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ daꞈ-a yoˬ k'oˆ leh k'awꞈ nawˬ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ lehˬ puiˉ jaˇ cheˬ jaˇ leh, teˇ hk'e teˇ hk'e hk'e te maˍ keu laˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ le. Ngaˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e ceh shiˍ kaꞈ hk'e ceh, awˬ viˉ awˬ nyi geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ngaˬ Liꞈ hpu g'aw tuˬ ve, Liꞈ hpu teˇ taw nyiˇ taw hk'e cawˬ ve yoˬ le. Chi teˇ taw nyiˇ taw hk'e g'aw leh awˬ g'aˇ chi suhˉ piˇ daꞈ leh ngaˬ shaˉ hkiˆ teˇ maˬ nyiˇ maˬ hk'e ngaˬ hk'ai maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, a shu htaˇ teˇ shiˉ shiˉ taw teˇ nyi htaˇ, ngaˬ ve awˬ chawˇ yawˇ nuˇ maˬ hiˉ tehꞈ awˬ chehˇ ve yoˬ le. Yawˇ chi Saˍ maˇ miˬ awˬ Saˍ maˇ awˉ yaˇ gaˬ naˍ dawˇ leh Saˍ maˇ miˬ ca nyi ve yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e te leh yawˇ mvuhˇ hpui mvuhˇ caꞈ kaꞈ chehˇ leh k'awꞈ la ve yoˬ ceˇ leh yawˇ k'awꞈ gaˬ la leh, aˉ hk'aw gaˬ la ve meh yawˇ hkui sheh neˇ geh laˇ ve ceˇ le. Hkui sheh awˬ hk'aw lo neˇ geh laˇ ve meh htaꞈ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ maˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ leh htaw la shaꞈ hk'e te leh te hpeꞈ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ nyi ve yoˬ yawˇ hkui sheh. Yawˇ hkui sheh nyi ve hpoꞈ la-o ve yoˬ le. Teˇ hkui tiˉ kaꞈ hkui sheh hpoꞈ la-o ve yoˬ. Hk'e yawˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw yuˇ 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 k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ hk'e te kehˉ tsuhꞈ laˇ g'aˇ hteꞈ hk'e te laˇ ve yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh ngaˬ shu saˍ laˍ lonˉ teˇ hpaˍ ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Ngaˬ hui hk'e awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ ve k'o, chi hk'e neˇ geh ve aꞈ, taˇ bon taˇ lawˬ piˇ, taˇ g'aꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te htaꞈ pa taw, ngaˬ kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve ngaˬ awˬ to kaꞈ chi kaꞈ hpaˇ hkeh hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ ngaˬ mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh bon maˇ lawˬ piˇ le. Hk'e te leh ngaˬ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve htaw la shaꞈ neˉ pehꞈ ngaˬ nawˬ bon lawˬ laˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Hk'e te yawˇ htaw la shaꞈ neˉ pehꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ htaw la shaꞈ neˉ pehꞈ laˇ ve htaꞈ, neˉ pehꞈ laˇ leh ngaˬ chi mehˆ shiˉ ceˇ hkawꞈ bon lawˬ keu piˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai, neˇ chaꞈ neˇ chiˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo tawˆ k'ai. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu a miˍ tuˉ baˬ piˇ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu a miˍ tuˉ baˬ neˇ chaꞈ neˇ chiˆ htaꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo tuˉ baˬ piˇ k'oˆ leh ngaˬ chi hk'e k'oˆ leh bon lawˬ leh mehˆ shiˉ ceˇ hkawꞈ keu piˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ teˇ hkui tiˉ hpaw nyi ve yoˬ le. Ngaˬ bon lawˬ keu piˇ peuˬ leh yawˇ hpaw nyi ve yoˬ le. Yawˇ hpaw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ htaꞈ-oˬ, nyi nawˬ bon lawˬ hkawˇ kaˇ leh tawˆ-e ve nyi hkui nawˬ meuˇ hk'a gaˬ yuˇ yuˇ tawˆ-e ve nyi hk'a jawˬ jawˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ leh oˇ hk'e k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, yawˇ hkui hpoꞈ chehˇ ve kaꞈ teˇ hkui tiˉ kaꞈ tzuhˬ la ve yoˬ le. Oˇ hk'e te leh, shiˉ nyi chi teˇ shiˉ nyi, a shu htaˇ teˇ shiˉ nyi htaˇ le, shiˉ nyi htaˇ yawˇ chi bon ca lawˬ ve yoˬ ceˇ. Bon ca lawˬ leh nawˬ bon yehˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ teˇ poꞈ te ve yoˬ ceˇ le. Liꞈ hkawˇ teˇ poꞈ te peuˬ leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ hk'aw lo neˇ geh laˇ ve awˬ lawn leh, yawˇ awˬ chawˇ yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te ga laˇ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hkui tiˉ chi k'awꞈ teˇ le hkawꞈ k'awꞈ luˬ la ve yoˬ ceˇ k'o ma le. Yawˇ oˇ hk'e te chi k'awꞈ pehꞈ k'awꞈ luˬ la leh oˇ hk'e te leh, ngaˬ k'awꞈ hto la ve yoˬ le. Mehˆ htaꞈ-oˬ, yaꞈ nyi maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi neˇ nawˬ ngaˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ leh, k'awꞈ peꞈ hkawˇ k'awꞈ luˬ laˇ-oˬ mehˍ. Haˉ bon lawˬ laˇ loˬ k'oˆ leh ngaˬ oˇ hk'e te htaw la shaꞈ te laˇ ve yoˬ le. Hk'e te ngaˬ kaꞈ ca dawˇ maˇ tawˆ le. Hk'e te ngaˬ oˇ saˍ laꞈ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ chehˇ-a ve saˍ laꞈ Aˍbaˍlaˍhanˍ leh ngaˬ ve awˬ chawˇ nuˇ ceˇ maˬ chehˇ ve, ngaˬ hui shehˆ g'aˇ hk'e te mehˆ hkawˇ mawˬ daꞈ leh hk'e te leh bon lawˬ piˇ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ lawˬ piˇ htaˇ lehˬ, teꞈ chiˉ maˇ k'ai le. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ lawˬ piˇ htaˇ yawˇ k'oˆ ve, oˉ k'oˍ hkawˇ taˆ-e ve yoˬ ceˇ le. Teˇ pawˆ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ lawˬ piˇ-a leh ngaˬ chi mehˆ cuˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ a suhˉ htaˇ nuˇ Chi heh awˬ hk'aw hk'oˆ chehˇ htaˇ ngaˬ nyi paˍ geh chehˇ htaˇ mawˬ ve, Yeˍsuˆ oˇ ve htaꞈ mawˬ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ aˉ poꞈ hpuˉ-e ve teˇ g'aˇ htaꞈ mawˬ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te leh ngaˬ k'oˆ piˇ ve, Awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ awˬ paˇ lo Yeˍsuˆ laˬ-oˬ. Nawˬ awˬ paˇ lo Yeˍsuˆ laˬ-oˬ. Nawˬ Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ loˬ k'oˆ piˇ leh, teˇ hkui tiˉ tawˆ-e ve yoˬ le. Oˇ ve kaꞈ mehˆ shiˍ hk'e tawˍ leh oˇ hk'e te maˍ laˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te maˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui shehˆ g'aˇ teˇ geh oˇ hk'e te leh bon lawˬ piˇ leh neˇ kaꞈ oˇ hk'e te tawˆ-e ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui chaw yaˇ chi, miˬguiˬ chaw yaˇ chi le, a shu yawˇ ve a loˍ taˇ pehˍ tiˉ te chehˇ ve chaw htaꞈ lehˬ le, neˇ g'aˇ htiꞈ kaoˇ ve yoˬ lawˬ le. Yawˇ hui a loˍ taˇ pehˍ htaꞈ te leh yawˇ hui nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ ceh tiˉ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ neˇ g'aˇ htiꞈ kaoˇ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ lehˬ mehˆ shiˍ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ ngaˬ chi hk'e te shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui a htoꞈ ma teˇ ceuˬ te chehˇ kaꞈ naˍ baˬ teˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh bon lawˬ sheˍ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh bon lawˬ peuˬ htaˇ, ngaˬ hui chaw a htoꞈ ma te kaꞈ te k'ai cawˇ lawˬ le. Awˬ hkiˉ peꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkiˉ peꞈ teh cawˇ lawˬ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ ngaˬ chi hk'e te leh shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, ngaˬ Liꞈ hpu teˇ taw nyiˇ taw g'aw leh awˬ g'aˇ piˇ chi shaiˉ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ Liꞈ hpu g'aw tuˬ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˆ ve 34, Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˆ ve 34, ka naˆ ehˉ 18, Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˆ ve 34, ka naˆ ehˉ 18 awˬ hk'aw lo yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ ceˇ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ yawˇ ponˬ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw shaˍ le. G'uiˬsha lehˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ ceˇ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hui htaꞈ yawˇ ponˬ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ nyi ma luˬ leh hpehꞈ bawˬ leh dawˇ haꞈ leh, taˇ miˬ joˬ chehˇ, taˇ dawˇ haꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui nyi ma luˬ kuiˬ cawˬ laˇ, dawˇ haꞈ kuiˬ cawˬ laˇ k'o, Yeˍsuˆ G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ hui paˇ chehˇ taˍ ve lawˬ le. Ngaˬ hui taˇ dawˇ haꞈ taˇ joˬ miˬ chehˇ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ kuˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ, yawˇ ngaˬ hui paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve lawˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve lawˬ le. Ngaˬ hui yawˇ htaꞈ maˇ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ, ga laˇ tuˬ lawˬ chehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ maˇ ga laˇ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw aˬ htoꞈ ma pa haˉ teˇ ceuˬ cawˬ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma nyi ma luˬ kuiˬ cawˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ kuˬ sheˍ le. Ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hui htaꞈ yawˇ ponˬ piˇ tuˬ yoˬ ce le. Ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ leh ngaˬ hui g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ, dawˇ maˇ tawˆ gaˇ maˇ tawˆ ve chaw htaꞈ yawˇ dawˇ pawˍ laˇ leh yawˇ ponˬ la tuˬ yoˬ ce le. Chi hk'e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ awˬ lawn kaꞈ shaˉ hkiˆ chi shehˉ kaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ kaꞈ ponˬ la htaˇ lehˬ, ngaˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ shiˍ htaˇ lehˬ, ngaˬ ve awˬ to kaꞈ nyi ma luˬ ve yoˬ le. Ngaˬ ve awˬ to kaꞈ nyi ma luˬ jaˇ le. Hpehꞈ bawˬ jaˇ, dawˇ haꞈ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ kuˬ hkawˇ maˇ nawˉ le. Oˇ htaˇ ngaˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ ca hkawˇ maˇ nawˉ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ ve awˬ to kaꞈ te luˬ ve, ngaˬ awˬ to te luˬ ve kaꞈ laiˉ pawˆ cawˬ jaw ve yoˬ le. Ngaˬ ve awˬ to kaꞈ laiˉ pawˆ te luˬ ve kaꞈ cawˬ jaw, laiˉ pawˆ dawˇ jaw ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ to htaꞈ miˬguiˬ hkawˇ maˇ chehˇ gaˇ ve awˬ chi awˬ lawn kaꞈ laiˉ pawˆ dawˇ jaw ve yoˬ le. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ chi teˇ hkui Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la hk'awꞈ nawˉ lehˬ le, Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ, Yeˍsuˆ ngaˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ k'ai laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh laˇ peuˬ lawˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ awˬ pon tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo tuˍ taˉ peuˬ lawˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ awˬ pon tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ lawˬ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ, ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ. Yawˇ lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Ngaˬ nyi ma awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ leh haꞈ yuˬ, mawꞈ k'awꞈ ngaˉ leh hk'a yuˬ leh haꞈ yuˬ hk'awꞈ nawˉ leh ngaˬ ve awˬ to awˬ hk'aw lo le, ngaˬ awˬ to hpiˆ ka leh chi hk'e te teˇ k'ai k'ai maˇ gaˬ ngaˬ hawˉ hk'aw lo ngaˬ hk'aˇ ngaˬ zuhꞈ chehˇ kaꞈ, ngaˬ chehˇ maˇ bawˇ le, teˇ nyi chehˇ kaꞈ teˇ hkui tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o le, ngaˬ hawˉ hk'aw lo chehˇ kaꞈ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ Liꞈ hpu g'aw laˇ, liꞈ hkawˇ bawꞈ laˇ te chehˇ k'o, teˇ hkui tiˉ kaꞈ hawˉ naˉ k'ai yaˇ gaˬ k'o ma le, teˇ hkui tiˉ kaꞈ awˬ caˇ yaˇ gaˬ mvuhˇ hpeuꞈ ve, teˇ hkui tiˉ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ la awˬ zuhꞈ yaˇ gaˬ-oˬ le. Vaiˇ jaˇ awˬ yanˇ naˍ liꞈ vaiˇ jaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ chi hk'e te haꞈ yuˬ leh hk'aˬ yuˬ peꞈ hk'awꞈ nawˉ leh, ngaˬ ve awˬ to awˬ hk'aw lo ngaˬ mehˆ cuˉ leh bon lawˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ awˬ paˇ lo chaw chehˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ paˇ awˬ keu chaw chehˇ-a ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ ve bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui nyi ma luˬ leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a hpehꞈ, g'a hpuˇ g'a hpehꞈ kaꞈ nyi ma taˇ luˬ sheˍ le. Ngaˬ hui nyi ma luˬ htaˇ, g'uˇ hk'e te htaˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui paˇ lo chehˇ taˍ ve lawˬ le. Ngaˬ hui chi awˬ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ lawˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ, yawˇ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ gaˬ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ chawˇ te laˇ tuˬ ve, yawˇ ngaˬ hui paˇ lo law taˍ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o ngaˬ geh geh la leh ngaˬ k'oˆ laˇ ve, nawˬ teˇ nyi teˇ nyi k'o hk'oˆ lo chi hk'e te zuhꞈ chehˇ ve, loˇ hk'e hk'oˆ chi hk'e te aˉ hk'aw tiˉ chehˇ ve maˇ chehˇ bawˬ laˇ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ k'oˆ piˇ ve, maˇ chehˇ bawˬ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ teˇ nyi chehˇ kaꞈ teˇ hkui tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, htaw la shaꞈ te laˬ ve, chaw laiˉ g'aˇ yoˬ le. Htaw la shaꞈ te laˬ laˇ k'o ngaˬ k'oˆ laˇ ve, maˇ chehˇ bawˬ laˇ awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ hk'aˇ nawˬ chi hk'e te k'o hk'oˆ lo hawˉ hk'aw lo nawˬ hk'aˇ nawˬ chehˇ ve k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ k'oˆ piˇ ve, maˇ chehˇ bawˬ k'oˆ piˇ ve le. Ngaˬ maˇ chehˇ bawˬ, ngaˬ awˬ paˇ lo ngaˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ chehˇ-a ve hk'e shuˍ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ awˬ chawˇ te laˇ ve chaw teˇ g'aˇ chehˇ-a ve yoˬ k'oˆ piˇ ve le. Ngaˬ nyi ma hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ nyi ma sha jaˇ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ nyi ma maˇ luˬ le. Ngaˬ chi hk'e te hpiˇ ka leh chi hk'e te teˇ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ. Shu ngaˬ geh awˬ chawˇ maˇ te laˇ kaꞈ ngaˬ geh awˬ chawˇ te laˇ paˍ cawˬ le. Ngaˬ ha lehˬ jaˇ, ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htawˇ le, nyi ma luˬ leh hpehꞈ bawˬ laˇ, dawˇ haˍ laˇ, naˬ gawˬ laˇ htaˇ k'o, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ kuˬ sheˍ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ yuˬ sheˍ le. Liꞈ hpu teˇ to awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Roˉmaꞈ liꞈ kaꞈ na-e ve 10, kaꞈ na-e 10, awˬ lawn k'o, chaw yaˇ lehˬ nyi ma hk'aw yonˍ ve pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la leh, mawꞈ k'aw hk'aˬ yuˬ ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ ce le. Ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ le, nyi ma hk'aw lo yonˍ ve ceh tiˉ cawˬ law maˇ le. Ngaˬ hui kanˉ te ve htaꞈ pa taw g'a ve maˇ heˆ law le. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve te leh, ngaˬ hui chi awˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve maˇ heˆ law le. Ngaˬ hui chi awˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te yoˬ le k'o k'o, Yeˍsuˆ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui yonˍ leh haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ G'uiˬsha chehˇ taˍ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ k'ai laˇ leh, laꞈ ka hkuˇ lo hk'aˬ suh peuˬ. Yawˇ lehˬ tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo shehˆ nyi zuhꞈ taˉ leh, k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve ngaˬ awˬ pon chi hk'e taw taw g'a tuˬ hk'aˬ ve law dawˇ lehˬ nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo chi hk'e te leh yonˍ leh haꞈ yuˬ leh hk'aˬ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ lehˬ le, awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon hk'a peu-eˬ te biˇ laˇ peuˬ ve law le. Ngaˬ hui awˬ yawˇ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve law le. Yawˇ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ngaˬ hui awˬ pon, ngaˬ hui chaw yaˇ a shu yawˇ hk'aˇ hteˇ ve cawˇ ve te leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'ai maˇ gaˬ k'oˆ ve, Liꞈ hpu Gaˍlaˍtiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ le. Oˇ ve hk'aw lo nyi sheˍ le, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ le, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ chi hteˇ ve cawˇ ve te leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'ai maˇ gaˬ lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve hk'aˬ hk'e ceh te chehˇ kaꞈ, nawˬ bon yehˬ hk'aˬ hk'e ceh taˆ caˍ maˇ k'oˆ, hpu taˇ hk'aˬ hk'e ceh hk'aˬ nyiˇ nyiˇ miˬ nyiˇ laˬ htaꞈ taˇ piˇ kaꞈ taˇ piˇ le. Nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ hk'aˬ yuˬ k'o, Yeˍsuˆ nawˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ maˇ hpehꞈ tcuh piˇ k'o, Yeˍsuˆ nawˬ Awˬ pa maˇ hpehꞈ tcuh piˇ k'o, nawˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te kaꞈ aˬ hk'e le hpehꞈ ve lawˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ k'oˍ lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yoˬ le. Miˬguiˬ chaw yaˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ k'oˍ lehˬ, awˬ bon cawˬ ve yoˬ le. Chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ lawˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw maˇ shawˍ laˇ lawˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ maˇ g'a lawˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh laˇ ve, Yeˍsuˆ lehˬ le laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh taˉ leh, tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo shehˆ nyi zuhꞈ taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la leh, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh 40 nyi chehˇ taˉ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ taˉ ve yoˬ le. 40 nyi chehˇ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e te le leh, Yeˍsuˆ chi chaw awˬ moˍ lonˉ le chaw 500 g'aˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ huˉ taˍ leh tawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le le. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui ngaˬ taˆ e leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ yaꞈ la hk'e ceh, nawˬ hui teˇ kaꞈ kaꞈ taˇ k'ai, nawˬ hui oˇ bon yehˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ taꞈ k'oˆ leh, bon lawˬ oˉ k'oˍ piˇ chehˇ taꞈ k'oˆ leh, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˉ leh, yawˇ chi awˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ e ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, 50 nyi biˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ oˇ bon yehˬ lonˉ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ ve awˬ hk'oˆ lo, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu aˬ miˍ yaꞈ la ve yoˬ ce le. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu aˬ miˍ yaꞈ la ve yoˬ ce le. Oˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ le le tawˇ laiˉ ceuˬ hkawˇ yaw leh, hpaˍ shaˍ paiˍ pehˍ yaw leh, oˇ hk'e te leh bon maˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ hk'aw lo kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui chi daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chi htaꞈ k'awˆ tuˬ maˇ loˍ lawˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chi yoˬ law Yeˍsuˆ hpehꞈ ve lawˬ le. Yeˍsuˆ chi awˬ yawˇ G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ awˬ G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, ngaˬ hk'aˬ ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˬ yuˬ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ chi teˇ hkui lehˬ, Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ to pi miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ yaꞈ laˇ le. Yawˇ ve Awˬ ha hpu, yawˇ ve Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kanˉ te chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui nyi ma hpaw leh ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh, ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ ha hpu chi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ taˇ k'awˆ, Awˬ ha hpu htaꞈ taˇ k'awˆ le. Awˬ ha hpu chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ hui yonˍ taˍ loˬ le. Awˬ ha hpu chi awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ yonˍ a loˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw maˇ daꞈ maˇ na ve neˇ haiˬ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ k'ai ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ maˇ uˉ peunˍ leh maˇ haꞈ shaˉ laˇ k'o, neˇ haiˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ leh uˉ peunˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Neˇ haiˬ uˉ peunˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo nyi le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le le, yehˬ k'a hk'aw kaꞈ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, k'oˆ daꞈ hk'aiˉ daꞈ ve, peꞈ daꞈ ve awˬ ceˬ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve chi awˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo laˬ ve maˇ heˆ lawˬ le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh laˬ ve lawˬ le. Tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ lawˬ le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh laˬ ve lawˬ le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ heˆ yuˬ beˬ yuˬ leh ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ hk'e te leh te luˬ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ tiˉ pehˍ laˇ chehˇ ve lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ ve nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ kuˬ loˬ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. A menˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ.